Информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Бүлүү федеральнай суол кыһыҥҥы айана халлаан ахсынньы бастакы күнүттэн аһыллара күүтүллэр, ол иннинэ Сунтаардар муниципальнай суолу арыйарга бэлэмнэнэллэр. Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолата күн бүгүн хаарбах туруктаах дьиэҕэ үлэлиир. Бу туһунан матырыйаалы көрүөхпүт. Бүгүн өрөспүүбүлүкэ бастакы президенэ Михаил Николаев төрөөбүт күнүгэр даҕатан, кини төрүттээбит президент оскуолаларын ситимэ ытык киһилэрин үтүө аатын үйэтитэр сыаллаах араас хабааннаах тэрээһини ыытар. Россия уонна Казахстан стратегическай бииргэ үлэлэһиилэрин туһунан судаарыстыбаҕа баһылыктара Владимир Путин уонна Касым Жамар Такаев Кремльгэ дьүүллэстилэр. Өрүттэр суруналыыстарга тахсан уопсай бырайыактарын, саҥа технологиялар сабыдыалларын итиэннэ култуурунай бииргэ үлэлэһиини сырдаттылар. Россия уонна Казахстан энергетикэ космос эйгэтигэр, тыа хаһаайыстыбатыгар, автопромышленноска уонна да атын хайысхаҕа ыкса үлэлэһэллэр. Тоже рад вас видеть и Бүлүү федеральнай суола кыһыҥҥы айаҥҥа халаан туругуттан, муус халыҥыттан көрөн ахсынньы ый бастакы күнүгэр аһыллара күүтүллэр. Ол иннинэ сунтаардар муниципальнай суолу арыйарга бэлэмнэнэллэр. Ньургуяна Харчасова сырдатар. Мирнэй Дьокуускай хайысхаларынан икки өттүттэн хаайтарыылаах улуус дьоно айан суола аһылларын олус кэтэһэбит. Маныаха билигин МЧС сулууспата Якутлесресурс тэрилтэтэ уонна суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ субуотунньук быһыытынан кыдьымаҕы ыраастыыллар. Ол кэннэ мууһу халыҥатан муниципальнай суол аһыллыаҕа. Быйыл өрүспүтүгэр титэ диэн бile аһара кыдьымахтааххына турда, инньэ гынан мууска үлэтэ элбээн биэрдэ. Хунтар оройуонугар алта переправа былааннанар. Ол курдук икки федеральное значениелаах Бүлүү уолугар турар Устье уонна Кирэстээх уонна ол таһынан түөрт муниципальный переправа аһыллыахтаах. Кээмэйдээһин түмүгүнэн 15 сантиметр хаамыы чарааһа. Холобур, бу 4 тонна турарыгар биһиэхэ хаамыы чарааһа 102 сантиметр буолуохтаах. Онно иһин биир запас ылыллар, 30 сантиметр буоллаҕына биирдэ 4 тонна көҥүллэниэхтээх. Айан көҥүллэниэр диэри улуус административнай хамыыһыйата күннэтэ кэтэбилгэ турар бүгүн биир күн иһигэр уопсайа 9000 солкуобайга барыта үс боротокуол толорулунна. Биирдиилээн гражданнарга үс тыһыынчаттан 5000 солкуобайга дылы ыстараап, дуоһунастаах дьоннорго сүүрбэ тыһыынчаттан 5000 солкуобайга дылы ыстараап уонна юридическай сырайдарга 100 000 солкуобайтан 1 миллион солкуобайга дылы ыстараап кээмэйэ көрүллэр. От ити көрөргүт курдук ыстараап кээмэйдэрэ олус улахаттар. Ол гынан баран төһүрүннээн диэн манна дьон олоҕо уонна доруобуйата харыстыыр сыалтан биһиги үлэлиибит. Эбэ мууһа биир кэлим көнө буолбат сорох сиринэн сиикэй, чараас буолуон сөп. Онон сэрэхтээх буолууга ыҥырыыны ылынан айантан туттунар ордук. Ыстараап кээмэйэ үрдүк, оттон дьону таһар өҥөнү оҥорооччуларга усулуобуйа өссө кытаанах. Өскөтүн таксистар өрүһү туоруур кимнээх буоллахтарынан уголовное дьыала тардыллаллар 230 статьянан. Так, ориентировочно предметно халлааммыт тургуттан көрдөххө муниципальный буолбут бу хүрбэтигэр аһыллыах курдук. Сунтаарга күн-дьыл туруга оттон күннэтэ уларыйа турар холобура бу күннэргэ отуттан тахса кыраадыс турар буоллаҕына кэлэр нэдиэлэҕэ ото 4 кыраадыска тэҥнэһиэ диэн Оттон синоптиктар этэллэр, маныаха буоллаҕына бу халлаан туругуттан сылтаан, бутаан уута тахса турар, онон хайаан даҕаны бу оттон өрүскэ, ууга сэрэхтээх буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Оттон киин куоракка суолга куттал суох буолуутун хааччыйар хамыыһыйа мунньаҕа буолан ааста. Ол чэрчитинэн саахал тахсыытын сэрэтиини, кыһыҥҥы суол арыллыытын таарыйар үс сүрүн боппуруоһу дьүүллэстилэр. Суол саахала уонна онно эчэйиини ылбыт дьон ахсаана ааспыт сылга тэҥнээтэххэ аҕыйаабыт эрээри, хомойуох иһин киһи өлүүлээх быһылаан үксээбит. Оттон Даркылаах кыһыҥҥы суолга хайысха уларыйан, массыыналар П-504 Халыма федеральнай айан суолугар Мандаайы сэлиэнньэтин нөҥүө тахсар буолуохтара. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан байыастарга медико-социальнай кэлим реабилитация тиһигин быспакка тэриллэр. Тустаах программа чэрчитинэн психолог консультацията итиэннэ социальнай адаптацияланыыга көмө оҥоһуллар. Сүрүн болҕомто идэни баһылааһыҥҥа, үлэ миэстэтинэн хааччыллыыга уонна эбии үөрэххэ эмиэ ууруллар. Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолата кэрэ эйгэтигэр уһуйар улууска алта оскуолаҕа филиаллары үлэлэтэр. Үгүс музыканнары, үҥкүүһүттэри, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство маастардарын иитэн-үөрэтэн таһаарбыт өрөспүүбүлүкэ биир кырдьаҕас үөрэҕин кыһата күн бүгүн хаарбах дьиэҕэ үлэлии олорор. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу былыргы түннүгүнэн олоробут. Дьиэ олорон хаалан. Араамата кыайан кэлбэт, тааһын кыайан уларыппаппыт. Манна буоллаҕына таһырдьа көстөн турар этэ. Ону бу бүөлээммит эмиэ сабан турабыт. Бу арболитыттан маһа арахсан кыайан бу муннук. Маннык хартыынаны хас кылаас аайы көрүөххэ сөп. Уопсай дьиэҕэ анаммыт арболит тутуу маһынан салҕааһыннанан музыкальнай оскуолаҕа бэриллибитэ түөрт сыл буолла. Тохто турар сыбах иҥнэри барбыт муоста, кыараҕас көрүдүөр. Ол эрэн хас эмэ көлүөнэ махталлаах оскуолата буоллаҕа. 2007 сыллаахха үҥкүү отделениетын бүтэрбитим. Бэйэм бу оскуолаҕа. Уонна бэйэм оҕолорум эмиэ үҥкүү отделениетыгар бу же зданияҕа сылдьаллар. Мин же үөрэммит зданиябар аварийнай оҕус состояниелаах зданияҕа үөрэнэллэриттэн хомойобун. Таһара ол иһин сырдык, ыраас, современнай, улахан зданияны баҕарабыт. Арассыыйа оскуолаларыгар тарбахха баттанар аатырбыт Юпитер баян маннык элбэх ахсаанынан биһиэхэ эрэ баар. Сыллата баян кылааһыгар үөрэнэ киириэн баҕалаах ахсаана элбии турар. 2009 сыллаахха Харбалаахтан көһөн кэлбиппит. Специально били уолбун бу баян кылааһыгар үөрэттэрээрибин. Тонномно бу сэттис сылын үөрэнэр, куруук этэр оттон кабинет тиийбэт диир. То тымныы диир кыһынын наар били истээх станнаайын олорон үөрэнэллэр хэп. Баян үөрэҕэр бара санаалаах сылдьар бэйэтэ. Наһаа элбэх оҕо били баянист буолуон баҕаралларыттан били ис иһиттэн үөрэр. Уонна кэлэммин үөрэтиэм этэйин диэн олох мечтайдыыр. Улууска оттон бу биһиги хаамый докумуон биэрэр предпрофессиональнай үөрэхтээһин диэн биһиги тэрилтэ буолабыт. Дьиҥинэ буоллаҕына инструмент өттүнэн хааччыллыы, үөрэхтээһин оборудованиетынан хааччыллыы биһиэхэ үчүгэй. Культура национальнай проегар хапсаммыт 6 мөлүйүөнү кыра тиийбэт сууммаҕа барытын ылбыппыт. Онон биһиэхэ этэргэ дылы сылаас, сырдык дьиэ эрэ наада. Талаан арыллар, сатабыл сайдар кыһата. Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолата үс төгүл өрөмүөннэнэн турар. Ол эрэн кэм-кэрдии аастаҕын аайы кэбирииргэ барар. Эргэ саҥанан солбуллар кэмэ кэллэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүн өйүүр программаҕа кыттарга докумуону хомуйуу бүтэһик күннэрэ, уонча сыл үлэлээбит программа көрдөрүүтэ олус үчүгэй. Туһаммыт нэһилиэктэр тэтимнээхтик сайдаллар. Сотту нэһилиэгин тэрилтэлэригэр Ростелеком линиятынан түргэн интернет ситимэ тиийбитэ эрээри, олохтоохторго илик. Онон олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраама 2026 сыллааҕы күрэҕэр нэһилиэнньэ бүттүүнэ түргэн интернети, үчүгэй хаачыстыбалаахтык көстөр телебиидэнэни ирдэһэрин бигэргэтэн бу барылы таллылар. Куоластааһын норуот олохтоохтор куоластааһыннара ааһан биһиги проекпытыгар бу проекпыт интернет ситимин дьоҥҥо сэргэҕэ бу оптоволоконнай түргэн интернети холбонооһун проегын проегынан кыттарга бу быһаарынан олоробут. Оттон Чэриктэйдэр 2025 сылга бастакыларын бу күрэххэ кыайан, кынаттанан, өссө төгүл кыайырдыы ыһыахтыыр түһүлгэлэрин саҥардан оҥоруу барылын бэлэмнээн олороллор. Онно мин бу инникитин көрүүбүнэн бу биһиги нэһилиэкпит сынньалаҥ пааркатын курдук алгыы оҥоруохха наада дии саныыбын. Ол иһин быйыл бүттүүн нэһилиэгинэн куоластааммыт бу бары 100% ыһыахтыыр сирбитин тупсарыахха диэн таллыбыт. Найахылар буоллаҕына быйыл кыайан бөх тоҕор полигоннарын күрүөтүн уларыттылар. Оттон үүнэр сыл күрэҕэр сэлиэнньэ Найахинская киин уулуссатыгар сырдатыы үлэтин ыытыы барылынан кыттыахтара. Мунньахтааммыт бары туруорсан ону таллыбыт. Бу манна төбөтө устата 1400 метрэ. Онотон бу уулуссаҕа биһиги оскуолабыт, кулууппут, детсадпыт барыта тосомну социальный объекттар бу именно образовательный учреждениелар кэннэрэ манна тураллар. Баатаҕайга буллаҕына күрэххэ кыттыыга барыта үс барыл бэлэмнэммит. Трактор ылыныыта диэн ымтысы трактор суол иһинээҕи бөһүөлэк иһинээҕи суоллары өрөмүөннээһин уонна кулууппут Семен Петрович Сивцев аатынан норуот айымньытын киинин благоустройствотын өрөмүөнүн киллэрии буолар. Онон үп министиэристибэтэ ыытар күрэҕэ дьоҕус бүддьүөттээх кыра нэһилиэктэр сайдалларыгар төһүү күүс буолар. Айаан Молокутин, Петр Огунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Инновация күнүгэр дьүөрэлээн, Саха сиригэр араас бырайыактар, технология сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит үлэһиттэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга эҕэрдэлээтилэр. Ону таһынан бэйэлэрин презентацияларын технопарка, IT-парка, үлэ кыбаарталын, университет научнай лабораторияларын бэрэстэбиитэллэрэ билиһиннэрдилэр. Үөрэхтээһин аныгы мадьыалын холобурдаатылар. Бу сылга өрөспүүбүлүкэҕэ инновация эйгэтигэр ситиһиилэргэ сыһыаннаах киэҥ хабааннаах кэккэ тэрээһин ыытылынна. Акция бары тэҥинэн үлэлиир ый чэрчитинэн Амма улууһугар доруобуйатыгар хааччахтаах гражданнары үлэҕэ ылыы туһунан семинар ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ биэһонтон тахса үлэ биэрээччи кыттыыны ылла. Семинары Амма улууһун нэһилиэнньэтин дьарыктаах буолуу территориальнай киинин специалистэрэ тэрийэн, үлэ ырыынагар доруобуйанан кыаммат дьону өйүүргэ туһуламмыт өрөспүүбүлүкэтээҕи дьаһал сорҕото буолла. Көрсүһүү кэмигэр сүрүн боппуруостары дьүүллэстилэр, улууска үлэ ырыынагар быһыы-майгы, сөптөөх үлэни буларга ыарахаттары көрсөр гражданнарга миэстэ квотациялааһын, ону тэҥэ дьарыктаах буолуу эйгэтигэр сокуоҥҥа тиһэх уларыйыылар итиэннэ государственнай өйөбүл дьаһаллара. Бу семинарга самай сытыы вопрос работодателлэртэн квота диэн буолла. Бу квота эрдэтээҥиттэн холобура инбэлиит баара битип буоллаҕына билигин биһиэхэҕэ уларыы киирээри турар. Эбэһээтилинэ квота быһыытынан эмиэ ити 35-тэн үөһээҕэ баар тэрилтэлэргэ 35-тэн үөһэ штат баар буоллаҕына биирэ СВО буолар диэн дии. Итиннэ нюансы элбэх, вопростара элбэх, быһаарыллыбатах да вопрос элбэх диэххэ. Просто блин на сегодня биһиги бу инбэлииттэр курдук квотаны анаммытынан суолары холобура СВО участнигар эбэһээт квота баар буолуо диэн буолуохтаах диэн информация эрэ биэрдибит. Бүгүн өрөспүүбүлүкэ бастакы президенэ Михаил Николаев төрөөбүт күнүгэр даҕатан, кини төрүттээбит президент оскуолаларын ситимэ ытык киһилэрин үтүө аатын үйэтитэр, үөрэхтээһин эйгэтигэр оҥорбут киэҥ кэскиллээх үлэтин сырдатар, ону салгыы сайыннарар сыаллаах араас хабааннаах тэрээһини ыытар. Дойдуга үөрэхтээһин эйгэтигэр уларыйыы киирэн, бу ситим ыһылла быһыытыйан баран, 2019 сылтан энтузиаст салайааччылар көҕүлээһиннэринэн 11 оскуола саҥаттан түмсүбүтэ. Оттон быйыл Ил Дархан Айсен Николаев анал ыйааҕынан бу ситимҥэ 12 оскуола бигэргэнэн, өрөспүүбүлүкэ уопсай үөрэхтээһинигэр инники күөҥҥэ сылдьар суолдьут сулус буолар бастыҥ оскуолалар бөлөхтөрө тэрилиннэ. Саамай киэн туттуубут диэн биһи бу Михаил Ефимовичпыт туруорбут соруктарын билигин олоххо онно киэҥ араҥаҕа тархата сылдьарбытыттан үрдээн диэн астынабыт. Оннуттан бу биһиги выпускниктарбыт 100% үрдүк үөрэххэ киирэр иһитиһэллэр. Холобур, Бэрдигэстээх улуустаах гимназиятын бэлиэтиибин. Ону таһынан научнай-практическай конференцияларга Россия таһымыгар, международнай таһымҥа Оттон биһи оҕолор бу баран кытталлар. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.